Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква Илона атраджвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Гвымкыт апны йакӏвшауа ацхӏа рчӏаджьрала анхараква ноябрь мзагӏан йалгушта йгвыгъитӏ. Асабиква апхьарта йхъынхӏвыхтӏ. Ауат рпахь мурадта йдыргылуи йыззгӏашыкъуи хӏсюжет апны. Хӏспортсмен Чӏагвагв Анзор астудентква рквтала йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны дзюдола аджьаз медаль гӏатигатӏ. Гвым абзазагӏвчва щарда цӏуата йыззпшуаз акыт агӏвхъакӏ апызщылуата адзыгӏв йахъадзгылу ацхӏа рчӏаджьрала анхараква джвыквырцӏатӏ. Ари ацхӏа щарда цӏуата арчӏаджьраква йырзыбжан. Хмызкӏыла щтахьла утхъахта анхараква рхъа джвыквылтӏ. Ауи акӏвпӏта ащъагӏвквагьи машинанкъвцагӏвквагьи тӏакӏв унаскӏьата йаныргӏалу ацхӏа хвыц акӏвпӏ йцӏыхъвахауа азаман ныкъвыртата йырзалху. Амашина йаквчӏву йыхъазла ауи гьгӏапсарам, ауаса ащъагӏвква йъартахъу йнадзара хӏатырла йгӏамырдауа амгӏва бзидздзала йалахӏатӏ. Ауаса акыт абзазагӏвчва йшварагӏварам, бзита йырчӏаджьу ацхӏа йаланыкъвара хӏатырла заманкӏла рпахь йгӏагылыз абаргвыраква рыладырдзитӏ. Ацхӏа бзидздза цӏита уахьпшра атахъыта йаъан. Ачкӏвынчваква хӏалалыпӏта закӏ азахӏхапӏ хӏва хӏшазхъвыцуазымца КЧ «Автодор» йынхауа телефон йхӏызгӏастӏ, йгӏайын ацхӏа хӏахьпшуаштӏ рхӏван швабыж хӏайгвыргъьатӏ. Атротуар уахьлагӏахъысуа йтапштшуа йалагахьан, уже йтагӏвыруа йалагатӏ, амахаква йамаквазгьи хъвашун. Ауаса йгӏахӏцхърагӏатӏ йатахъдзата, хъазыкӏ дыната гвшӏыгъьра гӏалхта ацхӏачпара хӏгьаламгатӏ. Уже хымызкӏ аъара цӏуаштӏ хӏалагищтара. Адзакӏьаква йщтӏакваз аблокква гьамудзахуазтӏ, йшӏгӏвыруан. Ауат зымгӏва гӏаквырхтӏ, агӏвынакӏла зымгӏва гӏаквырхын, ауат шӏыцта йырпсахуаштӏ, аквти йтакву, ауат уызхьпшыта йаквцӏах йауквуш, ауат йахьпшыта йаквырцӏахуаштӏ. Арахьарыла йнаубитӏ, йшгӏатымгӏвызуаш апш опалубка дыргылын, бетон гӏатарчӏвитӏ, ашӏыла шгӏатымгӏвызуаш, йшбагъьахуш цӏахьгьи пыц хӏва йапхьитӏ, ауи апшгьи йацӏарчпан йдрыбагъьитӏ швабыж, ну, хӏазыразпӏ хӏва йшынхауа ачкӏвынчваква. Йшгвыгъауала, ари ацхӏа рчӏаджьра ноябрь мыз агӏан йалгуштӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваша хӏреспублика апхьартаква асабиква драйгвахтӏ. Азджьакӏ йапхъахауата апхьарта швхъымса йхъыстӏ, ауи хӏатырла зымгӏва рызшӏыцпӏ, йрымаджьащахъвапӏ. Азджьакӏ апхын тшпщараква рымщтахьла йгӏаргвалашваз арыпхьагӏвчва йгьи рыгӏвзачва йрынйахтӏ, адырра шӏыцква йырзычӏвырхъитӏ. Сентябрь йапхъахауа амшагӏан Черкесск йхпахауа апхьарта апны агвыргъьахъв линейка акӏвымкӏвагьи йхабзу амамыр апхьара сахӏатква акӏвдыршатӏ. Ауи апш закӏы йалапштӏ хӏынхагӏвчва гвыпгьи. Черкесск йхпахауа апхьарта йынхауа, урышв бызшвали литературали арыпхьагӏв, швапха ду зырхӏахьаз Напщ Лидия Ныхӏв-йпхӏа ансисквшагьи амамыр апхьара сахӏаткӏ даквцӏара ду азлымата тшазылрыхӏазыритӏ. Ауи йылтахъыпӏ саби пхьадза йгвы йазынадзарныс амамыр амагӏны, ауи ацӏолара. Уахьчӏва швабыж йгвыргъьару мшыпӏ. Сквшыпхьадзагьи хӏгӏапсатӏ йгьи хӏхӏвитӏ, ахъа ауи сентябрь азакӏ надзара ащта дара асабиквагьи гӏахӏгвалашвитӏ, даргьи хӏгӏаргвалашвитӏ. И хӏайшӏагвыргъьауа, хӏайгвыргъьауа апхьарта апахь апны хӏайззитӏ. Ауи амщтахьла кабинетква хӏаршылхитӏта йакӏвхӏыршитӏ уже сквш щарда цӏытӏ ауыгьи, сквшыкӏ йтыцӏуаз датша сквшыкӏ йнайуамца амамыр апхьара сахӏат акӏвхӏыршитӏ. Йахьчӏва йалкӏгӏата йзынархаз йара хӏахвырквын именно ауи аурок мира зыхӏхӏвауа апхьара сахӏат акӏвпӏ. Йауа ухӏварыквын, ужвы заман хӏызтугьи шварагӏвараквапӏ, ауаса хӏапхъахьала уацапшхырквын, щарда гӏамгӏадахьатӏ хӏкъраль ауагӏахъагьи хӏуагӏахъагьи йхӏымапӏ хӏызладухуш уагӏа, афырквагьи хӏымапӏ. Ауат зымгӏва рымдыруата асабиква ауи амамыр асахӏат зыхӏхӏвауа щта ауатгьи гӏаргвынгӏвышым. мамырра уазабакӏра азы хӏатырла, уазгылра хӏатырла асабиква йудырдырра атахъыпӏ, йраухӏвра атахъыпӏ. Ауи хӏара йхӏборчта йспхьадзтӏ, арыпхьагӏвчва хӏборчта йспхьадзтӏ. Йауа ухӏварыквын, хӏара асабиква хӏажва рагӏитӏ, йхӏхӏвауа, хӏгвыла хӏпсыла йшгӏатыцӏуа, йшрылархӏвуаш апшта абыжьква хӏпсахуамца. Ауи акӏвта йахьчӏва сара сурок апны сызквчважвата йара ауи закӏ акӏвапӏ йгӏазныцӏуа, ажва мамыр щарда шгӏаныцӏуа. Мамыр хӏгӏакӏвзыршауа апсабара зымгӏвагьи мамырпӏ. Мамыру ажвгӏванд цкьазтын акӏвапӏ. Мамыр зырхӏвауа айсра акӏвпӏ. Ауи ажва мамыр йапшӏахӏыргылуа айсра акӏвпӏта, айсра ачӏвыйа йгӏаныцӏуа? Ладзы, нашхыйара, чӏвауара, лдзгӏара. Ауат йгӏарныцӏуа рквсыргӏвытӏ, ауат йырпшӏаургылуа ажваквагьи аъапӏ. Айсразтын мамыр, бзибаразтын чвгьахара гьакӏвма. Арахь ари, йшпаухӏвуша, йрымдыркӏва йгьауашым, ауат зымгӏва йырдырра атахъыпӏ. Ауат рдырра хӏатырла са датшагьи йстахъу асабиква адаб-намыс рымазар атахъыпӏ. Адаб-намыс рымамкӏва дыррагьи гьрауашым. Адырра рымазтын арахь йсхӏваз зымгӏвагьи ахъазыкӏ йалацӏуаштӏ. Хмызкӏыла тшпсызщаз асабиква йгватшныта арыпхьагӏв йылхӏвауа йаздзыргӏвитӏ. Ауи апхъалагьи йырдыруазшва йырбуз ауысква датша хъатакӏла йырпшыхитӏ. Йауа ухӏварыквын, ауат сквш дукӏла рыцӏа йгвыбзыгъахата, йрылахӏата йгӏахъынхӏвыхтӏ. Арыпхьагӏвквагьи апхьагӏвквагьи рпахь амурад шӏыцква дыргылитӏ. Хӏнашхитӏ, хӏгвыргъьитӏ зымгӏвагьи, асабиквагьи гвыргъьитӏ, хӏаргьи хӏгвыргъьитӏ, хӏазгвыгъитӏ йгӏахӏдахӏвын йгӏагылыз, йхӏапхьагылаз асквш шӏыцгьи тшазхӏрыхӏазыритӏ ауи агӏатгараквагьи, олимпиада ухӏвузтын, йахьа ухӏвузтынгьи. Дара асабиквагьи ауыла йнацӏитӏ, ауи ртахъыпӏ. Ну, йыргвныргӏвытӏ йчӏвата йапхьара йшатахъу, рдырраква раздерзквуш рдырра атахъу, ауат зымгӏвагьи рухӏвитӏ, ауаса гвыгъа дула хӏаквгвыгъитӏ асквш. Йгӏбахауа акласс апхьагӏв Швхӏагващ Айша ари асквш рыцӏагьи бзита дшапхьуш лхӏвитӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи лпахь мурадта йлыргылтӏ пыца айъазагӏв ачӏвагӏа дапхьарныс. Ауи акӏвпӏта, лмурад дазцара ахӏатырла лдырраква рыцӏагьи йылрыцӏаулуштӏ. Зымгӏва сгвапхатӏ, зымгӏва шырчпаз. Са линейка гьсымамызтӏ, а так сгӏайын сапшытӏ, йсгвапхатӏ, зымгӏва ацӏайквагьи ргвапхатӏ, зымгӏва йгӏасгвалашватӏ, зымгӏва збарныс сгӏайын. Зымгӏвагьи йсрайхӏвахитӏ ари адырраква рымшра. Арыпхьагӏвчвагьи здырраква багъьу, зхъагвы акву чкӏвынргӏа дзындыргылырныс рмурадпӏта ауи йазычӏвырхъитӏ. Сгвы йгӏатыцӏуа спсы йгӏатыцӏуата йсхӏвапӏ. Йахьчӏва ари амш хайырла, амш гвыргъьарала зымгӏвагьи арыпхьагӏвчваквагьи, анчвагьи, абачвагьи, йызегьи асабиквагьи йалкӏгӏата йырзыстахъу згӏвадарапӏ. Азгӏвадара амщтахьла мамырра хӏымата, ахысбжьы гӏанамыршӏыхауата, йамыррыхӏауата, рдахӏвраква дута йалахӏуа йчпа зымгӏвагьи. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Сентябрь йазакӏ апхьартаква рпны йакӏвдыршаз агвыргъьахъвква ракӏвымкӏвагьи хӏкъральла Беслан къала апны йыншаз ачвгьахара гӏаргвалашвахуан. Атерроризм уапшӏагылра шатахъу дрыбагъьун. Сынчӏва 11 сквша цӏитӏ атеррористква Беслан апны апхьарта ркӏьыщтара. Костахь Тагуров апны ауи ачвгьахара йалацкваз рхъмаштылра йазынархаз айззара акӏвшатӏ. Кто право дал вершить людские судьбы и нежные сердца злой болью наполнять? Ещё вчера они учить пытались буквы, сегодня свой букварь уже не смогут дочитать. Дзанай Зарина дгӏазпхьаз асатырква йыншаз ачвгьахара ацӏолара йаквшахӏатхатӏ. Льажьа змамыз 344-гӏв алацӏтӏ ауи атеракт. Йгӏайззакваз ргӏачважвараква рпны йгӏалыркӏгӏун ари йапшу ачвгьахараква рапш ншахра шатахъым. Ауи апш зчпарныс знапӏы ззыщтхыз гӏвычӏвгӏвыс лакта шрымам, атерроризм злауырзахуш швхӏаусыгӏвакӏгьи адуней шыквым. Аджьабара айззара йалан адинныкъвгагӏвчва, аправительства нхагӏвчва, ажвлара. Йгӏачважвалагьи йдрыбагъьун атеррористква рчвгьахара щардагӏвы ргвква йымйыхуа ахвыртаква шаннацӏаз, арыцхӏа гӏаздысылыз атгӏачваква зымгӏвагьи ргвакъвпра шрыцагӏвыршауа. Йащтагӏайуата ари ачвгьахара йаладзыз йырхъмаштылгата ачырпӏи шкӏвокӏваква ажвгӏванд йаларыжьтӏ. Апхьагӏвчва йырхӏвун арат ухъаштылта амаль шамам. Такие даты нужно. Зъара сквша ахъымцӏыргьи йхӏхъаштылта амаль гьамам. Ауи агӏан ауагӏа рыцӏа йгватшнызлуштӏ, йгӏванхауата ари апш гьыншахуашым. Льажьа змамыз асабиква, абзыльхвгӏаква, ахвыльхвгӏаква алацӏтӏ. Хвитныгӏа гьхӏымам ауат ауысква хӏхъаштылырныс. Йцӏыхъвахауатагьи аджьабара айззара йалакваз Беслан апхьарта апны йыншаз атеракт йалацкваз рхъмаштылга сина щапӏы ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Темыр Альбина, Лепшоков Алихан, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Гӏвымчыбжьа руацӏала йакӏвшаз «Ачӏвагӏвчва рыкъала» хӏва йызхьзу агӏарбара анкъвакъвра йапхъагылагӏвхакваз рыхьызква бергьыльхатӏ. Абаза район йадыргалыз агӏарбара йапхъахауа степень збу адиплом ачвхатӏ. Ауи уыс рыцӏа йауацӏыхта йгӏахӏалхӏвырныс дгӏахӏрайгватӏ Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта ачӏвагӏгӏв Меремкъвыль Марика. Марика, быщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва астудия апны бгӏабарныс. Марика, йапхъахауатагьи йгӏахӏабхӏвра стахъыпӏ, ари йапхъахауа гыларта ангӏатыжвга хӏреспублика уацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра апны лахӏварата йгӏашвыланацӏа йгӏахӏахӏвстӏ. Рахӏагьи бзита, Альбина. Йшгӏадыруала, йцаз амчыбыжь йакӏвшаз авыставка «Город мастеров» зхьзу йапхъахауа агыларта йгӏахӏквнадыргатӏ. Хӏара швабыжта хӏайгвыргъьатӏ. Йапхъахауа гыларта йгӏатагӏгаз швабыжта хӏайгвыргъьатӏ, абар ари адипломгьи йгӏахӏквнадыргатӏ. Ауаса йучпауа, хвы назырбауа, уагӏапсара хвы накву асхъан чвгьата швабыжта угвы йалахӏитӏ. Хӏаргьи ансисквшы хӏалалитӏ ари выставка, ужвыгьи ауаса хӏынхарныс, хӏадгӏапсалырныс хӏгвы йтапӏ, йхӏмурадпӏ. Нхара пкъыгӏвата йгӏашвырбаз, уагӏата йадшвкӏылыз, ауаъа йгӏашвырбаз рыцӏа йауацӏыхта тӏакӏв хӏызгӏаквгӏашӏастӏ. Уаквчважварквын акультура щарда йаланакӏитӏ. Ауи йауата напӏлачпара азъазара йаланакӏитӏ акультурагьи. Ауаса йухӏвушызтын, ансисквшгьи йакӏвдыршауа выставка «Город мастеров» зхьзу ари асквшгьи Сурат галерея апны йгӏадырбатӏ. Мчыбжьыкӏ ауацӏа хӏреспублика йбзазауа ауагӏахъа йгьи сасыта йхӏыму шабгу йырбарныс йырквнадыргатӏ ауи апш выставка, йалшатӏ. Авыставка апны хӏреспублика йаланакӏуа ауагӏахъа, хӏреспублика йаланакӏуа арайонква рнапӏлачпараква йгӏардырбатӏ. Хӏаргьи Абаза район хӏахьызта хӏвыставка йхӏыргылтӏ, ансисквшгьи йгӏахӏцхърагӏауа йхӏзыргылуа хӏмастерква арезангьи йгӏахӏыцӏагылтӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, рыхьызквагьи схӏварныс стахъын, ауат йрыуапӏ Быджь Амир, Табыль Мурат, Хӏачыкъва Магомет, Напщ Аминат, Къадыжв Мурат. Швабыжта йхӏгвапапӏ ауаса йгӏахӏыцӏагылуа. Ауи ауыс йгьимайрам, хӏалъапӏ адкӏыларагьи, агӏарбарагьи, авыставка шургылуагьи щарда йахвпӏ. Ауи ахъазла ауаса йакӏвхӏыршитӏ, ансисквшгьи хӏалалитӏ, ужвыгьи хӏмурадпӏ хӏалалырныс, Аллахӏ йхӏвузтын. Ауи агӏарбара хӏаргьи йгӏбатӏ, швабыж бзита йадыжвгалтӏ швгъыцӏарачкӏвын. Ужвы йгӏабхӏвара стахъыпӏ ауи анхараква йшгӏалшвхыз, ауаъа йаъан йапшым йгӏалхта амшӏы акӏвызтынгьи, анархараква йацапшымкӏва, суратгӏвразтынгьи, напӏлачпаразтынгьи йшгӏалшвхыз, йгӏарбакваз анархараква тӏакӏв гӏарыквгӏашӏастӏ. Тамампӏ йбхӏвауа, анапӏлачпараква щарда надзун. Йгьапшымызтӏ ауат, Быджь Амир дызланхауа мшӏыпӏта, мшӏыла йгӏалхта, рыцӏа йпшдзу, рыцӏа йагъьу, ауагӏа йыргвапхауа, ауи ансисквшгьи анургылуа йудыритӏ. Ауаса рыцӏа йпшдзу ауаса йгӏалхӏхуамцара йхӏыргылтӏ. Ужвыгьи Быджь Амир ачеканкаква йчпитӏ, ауат агӏвы гӏалхта йчпитӏ, алюмин гӏалхта йчпитӏ. Ари асквш ауат щардата шӏыцта йчпан, ауаса йырдхӏырбатӏ ауагӏахъа. Швабыжтагьи йыргвапхатӏ. Напщ Аминат лахьыла уаъабарквынгьи, ауи адзахра швабыжта дазычпапӏта, ахвтанква, ауатква райхӏлырбатӏ. Уадыргӏвана Къадыжв Мурат угӏайыквчважварквын, ауыгьи мшӏыла швабыжта пшдзата дъабитӏ, агӏатырсартаквагьи хагьи пшдзата ауаса йгӏагатӏ. Сидрума, асуратква ракӏвта ухӏвузтынгьи, ауаъагьи Быджь Амир хӏгӏайрыпшдзатӏ арезан, йапшым асурат гӏвыраква йгӏагатӏ, ауатгьи йгӏалухуашта йрылапӏ. Ауагӏахъа аъамапсымаквагьи гӏарбан гьама? Ауи швабыж йджьащахъвазапӏ агӏарбара йгӏайуа рыхъазла. Ауи йангӏахъыртӏуаз асхъан выставка ауагӏа йгӏашылитӏ, йапшитӏ, йзыуыргылуа ауат рыхъаз акӏвпӏ. Йгӏауахвырквын йгӏауыдзхъагылата йызцӏгӏитӏ: ари зчӏвуда, ари зчӏвуда хӏва йаназцӏгӏауа асхъан швабыжта уайгвыргъьитӏ йшыргвапхаз, йшазцӏгӏауа. Напщ Аминат лчӏвква швабыжтагьи йазцӏгӏун, Быджь Амир йнапӏлачпараквагьи йазцӏгӏун, ари хӏпны йхӏымазарквын араса йгӏахӏрысабапуашын, аригьи араса йгӏахӏрысабапуашын хӏва ауаса щардагӏвы йазцӏгӏун, хӏаргьи хӏайгвыргъьун чвгьата. Абар апкъыгӏваква ауи йангӏалшвхуаз йгӏашвырбушыз йбхӏватӏ, ауагӏа йрымаджьащахъвахуш гӏалхӏхуан йгьи пшдзата бхӏватӏ. Йара йцӏыхъвахауа азаман ауагӏа швабыж йыргвапапӏ, гьама йгьыргвапхитӏ, руагӏахъара гӏазырбауа хцӏаракӏ зму абар швгӏарбара апынгьи ауи уагӏахъа амузыка ъамапсымаква ракӏвызтынгьи, апхъала йызлаъабуз ауи мшӏы йгӏалхыз Быджь Амир йынхараква ракӏвызтынгьи щардата йгӏарбан. Йшпаббауа бара ауи ауагӏахъара ахцӏара, рыцӏа бзи йырбауа йъацаз, йгӏалыркӏгӏауа йъацаз? Ужвы апхъа заман йызлаъабузлагьи хагьи йгӏащтӏырхуа йалагатӏ, хвы азырбауа йалагатӏ, щтӏахьла йпшитӏ, бзи йырбуз, йызлаъабуз, йырчпуз, ауи шабгу хвы азырбауа йалагатӏ ужвы. Ауи ахӏатырла хӏаргьи йгӏагаз авыставка апны ауи апш щарда напӏлачпараква йалан. Йухӏварыквын, Кавказ апны йара ашва йанакӏвызлакӏгьи хвы йаманта, Табыль Мурат йнапӏылачпара «Къвабыз», ауи йакӏвпӏ йара хӏреспублика апны йхӏыму ауи апш напӏылачпара зчпауа, ауаса къвабыз йамцӏазтауа. Йаба йгӏахъшахъыцӏыз, йаба дыззичпаз йнайырдзахитӏ уахьчӏвагьи, ауатгьи гӏахӏыргылтӏ. Хӏачукъва Магометгьи адаулква йчпитӏ, зымгӏвагьи рымаджьащахъвата, йапшымкӏва, йджьащахъвата ауаса йгӏайыргылитӏ ансисквшгьи ауыгьи. Марика, баргьи йгӏалбкӏгӏатӏ бара ансисквша йанадыргалуа ари ачӏвагӏвчва ркъала агӏарбара швгӏалалуата. Бара кӏара гваптма цӏыпх сынчӏва йызлапшымыз, йызлаквымшвауа, ауи апш йа шӏыцракӏ гӏалалма, ауи адгалща, ауи апш кӏара ббама? Апхъа хӏаналалуаз асхъан, цӏабыргыта ухӏвушызтын, ауаса щарда амапсымаква гьгӏахӏмыргылуазтӏ. Ари асквш йакӏвзыршаз авыставка-конкурс рхъадагьи адиректор Республика Центр народной культуры, Центр народного творчества зхьзу Артём Разингьи ажванирта асхъан йхӏватӏ: швабыжта йджьащахъвапӏ, йхӏватӏ, ари асквш, сдыргвыргъьатӏ, йхӏватӏ, йгӏалайкӏгӏатӏ хӏа хӏрайонгьи ауаса йъацаз, сайгвыргъьатӏ, йхӏватӏ, йауацӏыхта, йхӏватӏ, ари азын, ари асквш рыцӏа йауацӏыхта йгӏбитӏ ари выставка, йхӏватӏ, ауи хӏайгвыргъьатӏ чвгьата, йхӏватӏ, ауаса йгӏалайкӏгӏатӏ ауыгьи. Йаргьи ари агӏарбара анкъвакъвра цаущтара сквш пхьадзараквакӏ цӏитӏта рыцӏа-рыцӏа швазыкъвльайхитӏ, ауи акӏвзапӏ? Щта, рыцӏа йучпапхьадзагьи. Йгьи шващцитӏ, йгьи швазыкъвльайхитӏ. Марика, йшпаббауа йара ари апшу гӏарбаразтӏ, анкъвакъвразтӏ йанакӏвшауа, магӏныта йамайа ауи ауыс? Швабыж магӏны ду йамапӏ, йауа ухӏварыквын, йгӏахӏыцӏагылуа абанпараква йырдырра атахъыпӏ йгӏазлыцӏыз дара йрымагӏну, абазаква рхӏварыквын, дара йшабазу йырдыруата, ауат рыщтахьла йгылаз ахӏбачва, ауат рбзазаща шаъаз, ргӏапсара, йызлаъабуз, йырчпуз, ауат шабгу рдырра атахъыпӏ. Ауи апшква адкӏылараква, ауи апшква азцӏгӏараква йудырбитӏ, йгӏаугвындыргӏвитӏ, уыла анабауа асхъан рыцӏа бзи йудыритӏ йаргьи. Марика, ужвы йгӏабхӏварагьи стахъыпӏ, уахьчӏвала арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта уыста швызлу уахьчӏва хӏызлачважвауа культура акӏвпӏта, культура нархарала уахьчӏвала швпахьхачӏвыта йгылайа? Уахьчӏвала хӏара хӏыздынхалуа ансисквшгьи хӏалалитӏ ауи республиканский конкурс «Ярмарка талантов» хӏва йызхьзу, ауи конкурс хӏалапӏ. Ауаъа апны хӏара борчта йхӏыму районпхьадзагьи хӏа йгьхӏхъазым йгӏадырбитӏ ауат хабзата йхӏымаз йгӏадырбара атахъыпӏ театрализованната. Хӏаргьи ари асквш хӏаргьи абазаква хӏхабзаз, Кавказ йбзазауа уагӏахъаквагьи зымгӏвагьи рхабзан, ауи «Соснодасра» зырхӏвауа йхӏырбарныс йхӏгвыгъапӏ, тшазхӏрыхӏазыритӏ, ауи йазрыхӏазыруа фольклорный коллектив «Намыс» администрация апны анхагӏвчва ракӏвпӏ, ауат йырхъаду Шай Сусана лакӏвпӏ. Тшазхӏрыхӏазыритӏ, йхӏгвыгъапӏ ауаъагьи кӏарала йгӏатагӏгарныс. Щтӏахьла хӏгьцум, пахьла хӏпшитӏ, заджв йхӏваща хӏгвыгъараква дупӏ, хӏтахӏвраквагьи ауаса йцапӏ хӏва хӏгвыгъитӏ. Аллахӏ йхӏватӏ, швмурадква Аллахӏ йгӏашвнирыхӏвтӏ, Марика. Уагӏа щардагӏв адынхалума йара ауи агӏарбара? Йгӏауахвырквын акультура анхагӏвчва хӏмачӏпӏ, ауаса хӏа хӏгӏазхчауа адкӏылара акӏвпӏ, швабыжта заджвы дадынхалитӏ хӏва йгьхӏымам хӏара, хӏадкӏылата зымгӏва хӏацыта ауаса йацахӏчпитӏта ауи йанакӏвызлакӏгьи пшдзата йнахӏнанардаситӏ. Марика, йбергьыльыпӏ запш уысызлакӏгьи ауи йацызкӏуаш, йназырдзахуаш абанпара чкӏвынргӏа гӏадзынгылра атахъыпӏ. Бара бшпалапшуа, Абаза район апны ари акультура уысква зымаджьащахъву, йзымгӏальамату саби гӏадзынгылума? Щта, швабыжта саби щардагьи хӏымапӏ, ауаса ауи кӏара накӏвхӏыршауа асхъан, ауаса айззараква анхӏыму асхъан асабиква йагӏбитӏ, кытпхьадзагьи йгьацапшым асабиква йшаъу. Ауаса йагӏбитӏ йшрыуу, бзи йшырбауа акультура, ахӏвра бзи йшырбауа, ауарадква шрымаджьащахъву, ауаса йагӏбитӏ йгӏарыуахуашгьи швабыжта йщардапӏ. Хӏаргьи хӏгвыгъитӏ ауат хӏымщтахь йгӏауыцӏагылта, рыпшдзагата абаза уагӏахъа хӏва хӏдрыпшдзушта. Марика, Аллахӏ дбзыразхатӏ, ауыла хӏайчважвара алхӏыргитӏ, апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта ачӏвагӏгӏв Меремкъвыл Марика. Ужвы аспорт хабарква. Псыжвкыт абзазагӏв Гвагва Анзор самбола пщын Россияла дапхъагылагӏвхатӏ, Европа апхъагылара гӏван йгӏатигатӏ, дзюдола Россияла сквш 23 йыртурквтала йгӏвбахауа гыларта йчвхатӏ, СКФО-ла йакӏвшуз анкъвакъвраква рпны йапхъахауа гыларта йымапӏ. Дукӏ мцӏуата аспортсменчва арат йгӏатгараква ужвыгьи йгӏарылахӏатӏ. Екатеринбург апны адунейла йакӏвшаз университет спорт афестиваль апны аджьаз медаль гӏатигатӏ. Республика данабакӏвазгьи йгӏайанкъвакъвуаш щардагӏвынта йгӏаншаквалун тӏакӏвгьи йдынгӏалахаквуз. Уацӏыхъван тӏакӏв дантшытха, сидрума, йгӏатгаква уже йагӏбун. Республика ангӏайга агӏан СКФО хӏцатӏ, СКФО зны дайгӏайтӏ, гӏван дайгӏайтӏ, Россия гӏван дайгӏайтӏ. И уацӏыхъван йаба дына Азамат Охтов йпны атренер, ауи йпны йырцахтӏ, Азаматгьи бзита дйыдынхалтӏ. Вот, йара йгӏатгараквала пщын Россия гӏатигатӏ, гӏван Европа гӏатигатӏ. И абар ужвы Ставрополь дапхьитӏ, ауаъа Кӏьачмахва Руслан йпны дцитӏ, ауигьи Аллахӏ дизыразхатӏ, ацӏай дгӏайыдынхалуа. Ауи апынгьи абар, машаллахӏта, ахӏбачваквала йара 17 сквша хӏа дгьыртам, ахӏбачваквала йапхъахауа гыларта ахӏахьара апны, 60 ахӏахьара апны йапхъахауа гыларта гӏатигатӏ. И 34 асквшквала рпны Россия йгӏвбахауа гыларта гӏатигатӏ. И абара щарда мцӏуата дына Екатеринбург апны дына студентквала, адуней студентквала международный турнир, ауаъагьи йхпахауа гыларта гӏатигатӏ. Екатеринбург апны йакӏвшаз астудентква рквтала адуней универсиада апны хӏспортсмен Гвагва Анзор йхпахауа гыларта гӏатигатӏ. Ари аспорт фестиваль 59 къраль йгӏатыцӏыз аспортсменква азнакӏытӏ. 17 спорт квпшырала 197 медаль йырзабакӏтӏ. Гвагва Анзор кьыл 70 бгӏазчакьуа гвып рпны йхпахауа гыларта гӏатигатӏ. Гвагва Анзор уахьчӏвала дызбжьауа Кӏьычмахва Руслани Охта Азамати ракӏвпӏ, ауаса йапхъахуз йбжьагӏвы Кӏьычмахва Муса йакӏвпӏ. Хӏара ауи хӏйынйарныс хӏылшатӏ. Муса йшихӏвауала, Анзор йпахь мурадта йыргылуа чӏвырхъа багъьала агӏщара йымдыруата дазцитӏ, йтахъу йалыргата йдыритӏ. Дхвыцта ауи дангӏалага агӏангьи йшӏахъала дубун йшитахъыз. Ауи йара тӏакӏв рахӏагьи щажьыта сгӏаквчважвара стахъын йщагащаква дшаъаз. Садик дцауата азал ацӏайква гӏабасыркӏваз апны ашв дкӏылагылата дырпшуан. Уамгӏаква хъахта унашылта хъакӏвырблыгьа тӏакӏв учпарыгьи схӏватӏ, уыхъала рахӏа йагъьхуштӏ. Йара хӏыбызшвалагьи ауи апшта разтагьи дгьзымчважвазтӏ, йхӏвуз ауи акӏвын. Йа, йхӏватӏ, адына, саба первый класс анцара агӏан кимоно сзихвгӏата снашылуаштӏ, йхӏван. Йара ауи йшихӏваз йапш кимоно йзихвгӏан йаба днашылан, дхвыцта уалагата йубун йара йщагащаквалагьи кӏара шйылаз, дшцушыз, кӏара шгӏайылцӏуашыз. Кӏьычмахва Муса йбжьаз, йнапӏы йыццыз йгьабанпаракӏым. Абжьагӏвы ауат дасузлагьи ргӏатгараква алахӏвара пшдзаква гӏайыларцӏитӏ. Йгӏауахвырквын асабиква зыбжьауа, йсаби йара йпны дынхума, дабакӏыркӏвума, или даже тренеркӏ йпны, бжьагӏвыкӏ йпны дцата дынхума, йгьапшым, ауаъа уалых гьауам, йузалыхзам, уара утшыткӏын йылауцӏара агӏан асаби, вот, угвгьи уыхьитӏ дангӏалахауа, угвгьи гвыргъьитӏ дангӏайгӏайра. Абар схъа йыладухитӏ, йанакӏвызлакӏгьи, дгӏанызлакӏгьи, дгӏацалакӏгьи, вот, йгӏатгараква йыму агӏан. Йстахъыпӏ дасу бжьагӏвырлагьи йгӏауахвырквын ари адуней йынхауа шабгу зымгӏва чемпионат Европы рхӏвитӏ, чемпионат мира, олимпиада рхӏвитӏта, вот, ауи асаби йзыстахъпӏ, вот, Европагьи, миргьи, олимпиадагьи гӏатигарныс. Самбола Европа гӏатигазтын, ужвы дзюдолагьи гӏатигата, уацӏыхъван мир йолимпиадагьи гӏатигауата йалахӏ йхӏырба. Са сизыразпӏ, Аллахӏ дизыразхаратӏ. И датшагьи йсхӏвуш, ранчва, рабачва асабиква, Аллахӏ дырзыразхатӏ, йгӏахӏызхъазцӏата йхӏзыгӏазщтиуа, абари апш асабиква хӏгвы йтата йхӏзыгӏадзныргылуа, зщапӏы йхӏзыквыргылуа, абуи хӏазыразпӏ. Тимур Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Датшагьи спорт хабаркӏ. Хӏхаквлагӏв Чагва Астемыр ММА бакӏрала адуней апхъагылара апны 15-17 сквша йырту ачкӏвынчви агӏвсви рквтала аджьаз гӏатигатӏ. Анкъвакъвраква Уфа къала апны йакӏвшатӏ. Астемыр кьыл 85 зхӏатлару гвып рпны йкъаруква йырхъвыхтӏ. Йгӏашвхӏыргвалашвахпӏта, ауи апхъала хӏспортсменчва Россия апхъагылара апны йапхъахауа гыларта гӏатигатӏ. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра алхӏыргитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьы анахӏауа градус 25-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 19 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2-3 метра йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьы анахӏауа апхара градус 25 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 18 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла хӏауа апхара градус 27 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 18 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.